Kali ini kita berada di garasi bus Sulawesi Trans yang ada di Makassar. Ini berada di Jalan Kima, Kima 2 ya. Kalau ingin melihatnya, jangan lupa ikuti video kami dan jangan lupa like, komen, subscribe di bawah channel Eka Wisata.